Kita mata pakai semua soal pakai tinggi. Besok mata. Temen bagi coba jak, tema kalian bagi, tema samung tang bagi coba jak. Mana serado pakai ni bangui soal pakai semua tinggi. Tini ti pramata party coba ni sekarang teh, no kuno party coba fai mah deta. Pati to soal pakai tu agak pati to. Baik, sentini dah bugia kami usah pajak. Omo Anondo Bazar hinjago. O jago tangnai sini takuk sini mama. Bo thuimani. Tukunggo sentini biji dok paika. Bijir pakai seng borobai kisa koglam sapai leka. O koglam salai thaneo seng sini toy bai salai thaneo seng saimanka bini besasala khoronai no kelangai bini hik sini toy no kelangai bo sengsani yakari thangka ketam ni bagi yakari thangka imani ke norok jotono saimano o thanai saptao kaisa bo bolongo bol tanan hini thangtani o jago kisa bufang kopla pai pamani bagi bono অনেক ট্রাই খেগা মানসি রানান বাগে ডক্টর অগু কিন্তু নারং মালিয়া গাই হাইনে বাগে ব আবো ক সংসার ইয়াকারি থামনি জরাও যতন ফাইকা আং হামবাই রনাই সিনি ব্লক প্রেসিডেন্ট হিরণ মাইত্রিপুরা বিনি দাগি মুংবাই আং তিনি সপাইকা তে হামবাই রনাই সিনি করবংনি 43 ni sini emle borong genang Sanjay Manik sir, bawa naharka. Naidi borong munisur asep hema ba je waisa sung pura puri ni mat pano omoke kaisa boyes komono bokhe sungno yakari jati kusini yakari thangka ke sungbo belen dukhito tongo pha thainai dina to sung sokaile hai pano khana teroba ke sung je tipramo thani ngai sung je chuksak korbungni sung borongno coba faika karon maharaja hino sawo sung jati ta hindi jat kaisa ke ta khakdi joto jati baini ma tongnai nei haini bagi sung party bo naya sung joto party no norubo etabo sung jati bo haino tripura riyang jomatia sakama mok bulsain garo deboro sung tipramo tha sung joto no sobai tongo haini bagi ang omole bkha khulogine saimano je sung maharaja ni warrior sung joto jagano thangai nini ani hinya oi sung soba sukhaito osong sai